alegramos más que los invitados aquí con el conjunto musical. Así es que él tiene grandes amistades con grandes personas y así que los arrancamos con la canción, señores. Arranca de mi cuate. ¿Cuál canción, compadre? ¿La vida prestada o cuál? La vida pasada. Cheque, mis paisanos. Los tenemos al frente, el conjunto Los Halcones de Aguasarca, de la frontera de Intibucán. Si no los ven, aquí los van a ver. ¡Échesela!